Changsatai pilakkon rimchaksoa ia video-na. Indakeming ripengrang da·alni video-de ian changsatai Jaintia Hills versus Garo Hills ong·na gita am·tenga. Ian ripengrang mija first match-kode anga upload ka·jok, ua first match-ode Jaintia Hills-rang man·angachim, Garo Hills-rangko man·angamo. Indiba da·o ia second match-ko upload ka·atenga anga da·alo. Ia second match-ora Jaintia Hills amangna gita man·taigenma, an·ching A·chikrang amskagenma, ia da·alni video uanigimin ripengrang na·song video bon·e niangbo sawa amanga uarangko nikanggenmo. तो गाइस, आज का वीडियो में फिर से होने वाला है second match Jaintia hills versus Garo हिल्स। पहले फर्स्ट मैच में तो जैंतिया हिल्स लोग ने जीत चुका था, लेकिन आज का वीडियो में, आज का मैच में, सेकंड मैच में कौन जीतने को मिलेगा, गारो हिल्स जीतेगा या फिर से जैंतिया हिल्स लोग जीतेगा, तो उसलिए वीडियो को आप लोग एंड तक देखना गाइस। तो चलो, अभी कौन जीतने वाला है इस मैच को, let's see. Okay, da·o ian skanggipa round re·enga Hunger biapo. Da·alni match-ora mai ong·gen ripengrang. Skanggipa match-kode Jaintia Hills-rang man·angachim. Da·o ia second match-kora sawa man·angna gita man·skagen? An·ching A·chikrang comeback ka·skagenma, Garo Hills-rang man·angskagenma ia match-ko? Hai nina, let's see, let's see. Cloud FF. Jako shotgun ra·enga. Mai ong·gen da·alni match-ora, first match-na batede ga·sugenkon. Are da·ino Cloud FF headshot ka·atachim indiba close ong·jaeming knock ong·jajok. Da·ino saksakoba knock ka·na gita man·kuja, uachiba iachiba. Indiba da·ino agananikon X1-kode knock ka·chikajok ripengrang, bisong knock ka·chengna gita man·jok skanggipa player-ko. Are da·ino Pagalba headshot ka·atachim. Sangaitko indiba knock ong·jajok. Name connect ong·jahakon. Sangaitni close-o Pagal 25 donga. Pagal 25 rush ka·enga. Are Pagalko da·ino ki·sangchini damage ka·jok. Janggian dongjachim, life-an bang·jachim. Okay, boss knock ong·e dongenga. Sakgni player-ko knock ka·na gita man·jok Jerox mang. Aro again da·ino gittamgipa player-ko knock ka·na gita man·jokkon Sangaitko. Cloud FF knock ka·atahakon. Da·ino last player kan·jok, Jerox try ka·enga, are da·ino headshot ka·atachim. Indiba maike sija ripengrang. Dakpile gitchake nangachim indiba sijajok. Sakgni player-ko kill confirm ka·jok Cloud FF, da·ino last player san·jok. Mai ong·gen da·o ia last player-ko sawa headshot ka·na gita man·gen? Sakgnikon saksan dakgrikanggenma ua nina, let's see, let's see. Ong·katbaenga. Okay, are indiba da·o iano NG Jerox last player-ko headshot ka·jok. Okay, da·o ian gnigipa round re·enga Mil biapo. Da·ino X1-ko niate nina. Are da·ino try ka·achim. Are pai indiba da·ino skanggipa ML Pagal 25-ko knock ka·chengjok bisong. Are indiba da·ino Jerox-ba bisongchiko skanggipa headshot ka·e knock ka·na gita man·skajok. Are, are pai. Da·ino X1-ko knock ka·jok ripengrang close-on. Hoho. Da·ino 2v3. Cloud mung Jerox san·jok iachide. Uachide sakgittam player dongenga, mai ong·gen da·o ia round-o? Sangait mang man·angskagenma ia round-ko, let's see, let's see. Da·ino hold ka·enga Jerox. Okay, are da·ino Cloud-koba knock ka·jok ripengrang. Da·ino last player san·jok, Jerox san·jok, mai ong·gen? Sakgittamko bia saksan dakgrikgenma nina. Sakgittamko bia headshot ka·na gita man·genma, mai ong·gen nina, let's see. Sangaitan dongkuenga iachide. Jaintia Hills-ni legend player Sangait. Chanchie man·joajokkon, sakgittam dongenga uachide, zone-ba chonbaengjok. Jerox try ka·genkon nina, indiba da·ino Jerox eliminate ong·aijok ripengrang. Hoho. Da·o iano score ong·enga 1 all. Aro da·o ian Mars Attack City biapo re·angenga. Da·o ia Mars Attack City biapora mai ong·gen? Pagalko niate nina. Da·ino rush ka·enga Pagal 25. Are indiba da·ino skanggipa Jerox-ko headshot ka·e knock ka·chengna gita man·jokkon ripengrang. Okay, okay, 999-ni close-o Pagal. Aro da·ino Pagalba knock ka·na gita man·skajok bisongchiko. Are, oh, bhai. Are bhai. ये क्या था, guys? X1-ba biko headshot ka·atakon, X1-koba bia headshot ka·chikakon. Sakgnian X dake segrikaha ripengrang. Aro again da·ino Pagal knock ka·na gita man·taijok gittamgipa player-ko. Ohoho. Da·ino last player san·jok. Sangait saksa san·jokkon. Da·o iachide Pagal aro Cloud FF dongenga, mai ong·gen? Are indiba da·ino Cloud-koba knock ka·jok ripengrang Sangait. Ohoho. Longade. Da·o iano saksa saksa san·jok ripengrang. Iachira Pagal, uachira Sangait 444. Mai ong·gen ripengrang, bilongen ga·sugenok. 1 on 1, Sangait versus Pagal 25, last, last. Let's see, sawa man·anggen, sawa man·anggen ripengrang. Bilongen ga·suna gita am·enga saksa saksa. Okay, okay, da·ino Pagal try ka·engachim headshot ka·na gita. Indiba name connect ong·achenga, close ong·jaeming. Movement baksa try ka·engachim headshot ka·na gita Pagal 25. Indiba man·jaenga. Mai ong·gen, sawa man·anggen ia round-ko? 1v1, Sangait versus Pagal 25, last, last. Uachiba iachiba ga·sugipara ripengrang. Hacker dakpile gona man·giparasa sakgnian. Sangaitba ramram ong·ja, Pagalba ramram ong·ja. Sawa man·anggen ia round-ko, sawa man·anggen ripengrang? Atuan tik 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 dakpilengangade, sawa man·anggen headshot ka·na gita, sawa man·gen? Last, last, let's see. Close-o, close-o, close-o. Are bhai. Indiba da·ino Sangaitsa headshot ka·jok ripengrang, Sangait mangsa ia round-ko man·angjok. Kal·anirang bilongen ga·suenga ripengrang. Da·o ian brigipa round re·enga Clock Tower biapo. Da·o Clock Tower biapora mai ong·gen? Hai nina, are bhai. Da·ino Sangait mang group-chiko. Skanggipa player-kode headshot ka·e knock ka·atna gita man·jokkon. Close-ona re·angna gita on·jajokkon chance-tan. Okay, da·ino are gnigipa player-koba knock ka·jok bisongchiko, sakgni player knock ka·jok. Sangaitni close-o Cloud FF. Oh, bhai. Da·ino Sangait 444. Cloud-ko headshot ka·e knock ka·jok ripengrang skanggipa. Ore da·ino gittamgipa player-ba knock ong·jok bisongchi. Da·ino Sngat saksanjok. Last player Sngat sanjok. Mai ong·gen Sngat? 1v3 situation-o. Sakgittam player-ko bia saksan dakrina gita man·genma? Let's see, let's see. Ore ka·machi ga·gonbajok. Ong·aigen, ong·aigen, ong·aigen. Movement-rangko nigenchim ong·ode jeani dongja ripengrang Sngat 444-kode. Aro Jaintia Hills-ode bikosan aganaigen bang·batan. Jaintia Hills-ni manderangde Sngatkon legend ine chanaenamo. Ong·aigen, let's see, let's see, mai ong·gen. Ore again da·ino Sngat 444 headshot ka·jok. Oho, ore indiba da·ino Pagal 25 Sngatko headshot ka·chakjok ripengrang, da·ino score 2 all ong·jok. Da·o ian bongagipa round re·enga Pochinok biapo. Da·o ia Pochinok biapora mai ong·gen? X-War, ore indiba da·ino skanggipa X-War-ko headshot ka·jok Sngat 444. Global galgija re·anga ripengrang. Indakeming headshot cha·jok. Easy ong·e headshot ka·jokmo. Aro again da·ino Cloud-koba knock ka·jok ripengrang headshot ka·e. Sakgni player-ko bisong headshot ka·jok. Da·ino sakgni sanjok. First blood. NG Xerox aro Pagal 25 sanjok, mai ong·gen? Sakgni player san haichide. Uachide sakbrian dongkuenga. Again da·ino Pagalba knock ong·jok ripengrang. Da·ino last player Xerox sanjok, mai ong·gen ripengrang? Oho, ta·rakade ia round-ode. Headshot ka·rimrimatjok bisong. Da·ino Xerox sanjok, mai ong·gen Xerox? Sakbriko bia gona gita joton ka·genma? Ni, ni na. Double kill. Xerox, Xerox, Xerox. Kamal dikhao. Okay, okay, close-to player. Bai, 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 sakgittam player-an close-to. Ore, da·ino try dakengachim, katengachim. Life bang·jajok Xerox. Mai ong·gen ripengrang, mai ong·gen? Sakbriko bia saksan dakrina gita man·genma, gona gita man·genma? Hai nina. Xerox, Xerox, Xerox. Sakbri player-an close-to donga ripengrang, bikode girao ka·jok uachiba iachiba katani chance-an dongjajok. Jokjoa bide. Mai ong·gen, mai ong·gen, zone-ba sonbaengjok Xerox. Da·o iano 947-an goataijok ripengrang. Da·o iano score Jaintiarang 1 up ong·angtaijok. Ia round-ra mai ong·gen, hangar biapo re·angenga. Pagal 25 net namjengama? Xerox, ore pai, da·ino skanggipa player-ko Xerox headshot ka·e knock ka·na gita man·jok. Ore indiba da·ino X-War-ko 947 knock ka·chakjok ripengrang. Saksa saksa knock ong·jok iachiba iachiba. Okay, okay, again da·ino Sngat ma·ang knock ka·na gita man·taijok. Again da·o iachide sakgni player sanjok. Cloud aro Xerox sanjok, mai ong·gen? Cloud-ni close-to Sngat, ore pai. Oho. Sngatko Cloud FF headshot ka·jok ripengrang, spasti close-to. Da·o iano sakgni sakgni 2v2 sanjok. Mai ong·gen? Uachiba iachiba sakgni sakgni. Ore da·ino try ka·tengachim Cloud FF. Indiba body damage ong·ataijok. Headshot nangachajok ripengrang. Xerox. Mai ong·gen, sakgni sakgni iachiba uachiba so man·aigen ia round-ko? Let's see, let's see. Da·o iano OK 999 aro 947 donga iachiba. OK 999-ko indiba da·ino headshot ka·jokon ripengrang, knock ka·jok. Da·ino last player sanjok 947. Mai ong·gen 947, sakgni player-ko bia headshot ka·na gita try ka·gen manina. Okay, indiba da·ino Cloud FF headshot ka·taijok smooth ong·pile. Last player-ko, oho. Da·o iano score 3 all ong·taijok ripengrang. Ore da·ino Pagal 25 skanggipa knock ong·ajok ripengrang. Oho, ta·rakade. Aro da·ino Xerox-ba knock ong·ajok gnigipa player-ko. Sakgni player-ko bisong knock ka·na gita man·jok. Ta·rakade. Ore indiba Pagalko da·ino finish ka·jok, Pagalkoba knock ka·jokon ta·rakalgal. Ore pai kal·anirangde bilongen ga·suenga. Iachiba uachiba nika niksapchenga ripengrang headshot ka·grikengakon. Ta·raka uachiba iachiba. Ong·aigen da·ino sakgittam player donga iachide. Cloud, Xerox aro, ore indiba da·ino Xerox-ko knock ka·jok ripengrang. Ohoho. Sakgni sakgni sanjok. Cloud aro X-War sanjok, mai ong·gen? So man·aigen ia round-ko sakgni sakgni? Ore bai, kal·anirangde bilongen khatarnak ong·enga. Maike agangen ripengrang. Iachiba uachiba bilongaia. Da·ino sakgni, ore indiba da·ino X-War-ko knock ka·jok ripengrang. Ore bai, ohoho. Da·ino last player Cloud saksanjok. Mai ong·gen Cloud? Sakgniko bia saksan dakrina gita man·genma, headshot ka·na gita man·genma nina. Jotonde ka·genkon Cloud FF. Close-to, close-to, Sngat 444 close-to. Bai, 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 mai ong·gen? Ore indiba da·ino Sngat finish ka·taijok ripengrang. Da·o iano Jaintiarang score 1 up ong·angtaijok ripengrang. Da·o ian Sentosa biapo re·angenga. Da·o ia Sentosa biapora mai ong·gen? Let's see, let's see. X-War-ni close-to player donga. Ore da·ino Pagal 25 skanggipa headshot ka·e knock ka·na gita man·taijokon. Okay, okay, Eagle-chi try ka·engachim Cloud. Indiba damage ka·jok Cloud-kosa. First blood. Ong·aigen. Mai ong·gen da·o ia round-ora? Comeback ka·na gita man·genma Pagal ma·ang ia round-ko? Let's see, let's see. Sakgittam player donga uachide. Indiba iachide Cloud ma·angchide sakbrian dongkuenga. Mai ong·gen? Heal ka·tokenga iachiba uachiba. Sngaitni helmet-an dongjajok, saoba headshot ka·atakon. Okay, again da·ino Pagal headshot ka·taijokon, oh, headshot ong·ja, body damage. Body down ka·taijok. Sakgni player-ko bia finish ka·jok, da·ino sakgni player sanjok, mai ong·gen? Ore Sngait bisongchikoba knock ka·jok. Again da·ino. Ohoho. Indiba X-War-san knock ka·jokon ripengrang. Da·ino last player-san joksinga 444. Man·gen saksan sakgittamko dakrina gita man·genma? Let's see, let's see. Call ka·e rush ka·bokon isuenga, ore. Damage ka·jok Singaitko. Iaba damage ka·jokchim. Mai ong·gen Singait, Singait, Singait. Indiba finish ka·taijok Singaitko. Ho ho. Da·ino score 4 all ong·taijok. Da·o ian Opsar Victory biapo re·angenga. Aro da·ino score all ong·taijok ripengrang, 4 all. Da·o Opsar Victory biapora mai ong·gen? Soman·egen ia round-ko. Let's see, let's see, hainina. Okay, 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 999-ni close-o Xerox dongachim. Try ka·achim indiba body damage. Mai ong·gen ia round-ora soman·angen? Ore da·ino Singait 444-ko knock ka·jok ripengrang skanggipa. Ho ho. Singaitko knock ka·jok. Da·ino sakgittamsan jok. Mai ong·gen? Okay, Cloud. Cloud donga close-o. First blood. Okay, Xerox. Ore, ino Pagalko knock ka·chikna gita man·sikajok bisongba. Ore bai, sakgittam, sakgittamsan jok, mai ong·gen? Soman·angen ripengrang, ia round-ko soman·angen. Let's see. Oho, bisongchini sakgni player knock ong·jok, da·ino sakgnisan jok bisongchini. Xerox knock ka·jokon. Ore bai, again da·ino Xerox knock ka·taijok ripengrang, da·ino last player-san jok. Oho, bisongchikoba X-War-ko knock ka·jokon. Bilongaide bisongchiba ripengrang. Jeani dongja, uachiba iachiba ga·suaia ripengrang headshot-e. Zone-ba chonbaengjok. Man·gen. Okay, 999 da·ino saksan tangenga last player. Ore, bai, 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 close-o, close-o, close-o. Ore, jokenga indiba. Ore, indiba da·ino Cloud FF headshot ka·taijok. Ohoho. Mai ong·gen da·o ian Cape Town biapo re·angenga, hainina. Ore. Sakgni player-ko knock ka·jok Xerox mangchiko. Cloud-ko ming X-War-ko. Ore pai. Paskalkal tarakade. Ore da·ino Xerox-koba knock ka·jok, da·ino Pagal last player-san jok, mai ong·gen? Last player Pagal, indiba da·ino Pagalkoba headshot ka·taijok ripengrang. Ohohoho. Baitaba second-on finish ka·jok. Ore pai. Da·o iano score 5 all ong·taijok ripengrang. Kal·anirangde bilongen ga·suenga. Da·o ia round-ora mai ong·gen, soman·angen ia round-ko? Da·o iano Pagal mang skanggipa saksako knock ka·chengna gita man·jokon ripengrang. Da·ino sakgittamsan jok. Iachide sakbri dongenga, mai ong·gen? Mai ong·gen, mai ong·gen ia round-ora? Ore, da·ino Pagalkoba close-on knock ka·jok. Ore, ohoho. Bisongchiniba Pagalko da·ino headshot ka·jok close-on. Kal·anirangde bilongen ga·suenga. Ore, indiba da·ino Cloud rush ka·ange sijok ripengrang. Ohoho. Da·ino X-War-ba knock ka·jok. Aro again da·ino X-War. Ohoho. Singaitko headshot ka·jok ripengrang X-War. Ohoho. Ga·suenga, bilongen ga·suenga, mai ong·gen da·ino? Last player-san jok, iachide Xerox aro X-War dongenga. Let's see, let's see, mai ong·gen? Mai ong·gen, mai ong·gen, saksan sakgniko guangna gita man·genma, mai ong·gen, let's see. X-War aro Xerox-san dongenga iachide. Okay, okay, close-o, indiba da·ino finish ka·taijok, X-War body kill ka·jok, last player-ko sakgittam kill-ko ka·e da·ino X-War mang man·angjok ia round-ko. Da·ino score-ko aganatgenchim ong·ode 6-5 ong·jok. Aro da·ino an·ching A·chikrangde game-ko finish ka·na gita changsakosa nangaijokchim. Indiba Jaintia Hills-rangnade changgniko nangkuenga game-ko finish ka·na gita. Mai ong·gen an·ching A·chikrang ia round-on ia game-ko finish ka·na gita man·genma? Ma Jaintia Hills-rang comeback ka·genma? Let's see. Hainina. Mai ong·gen, kal·anirangde bilongen ga·suenga, jeani dongja ripengrang. Mai ong·gen, mai ong·gen? Pagal. Da·ino saksakoba knock ka·na gita man·kuja, iachiba uachiba. Biap choneming rush ka·na gita milijenga, uachiba iachiba. Ore da·ino Singai 444-ni close-o Cloud donga. Okay, Singai 444 Cloud-ko rikenga, headshot ka·na gita. Mai ong·gen ripengrang? Okay, okay, ore headshot ka·achim, indiba da·ino Singaitkoba damage ka·jok Cloud. Oho. Mai ong·gen, saksakoba knock ka·na gita man·kuja. Okay, okay, close-o, Cloud-ni close-o. Try ka·enga Cloud FF. Body damage indiba. Ore da·ino Pagalko skanggipa knock ka·jok ripengrang. Indiba bisongchikoba knock ka·jok ino X-War knock ka·jok bisongchikoba. Ohoho. Sakgittam, sakgittam. Mai ong·gen, soman·angen ia round-ko? Bilongen ga·suenga ripengrang kal·anide. Xerox hold ka·enga. Okay, okay, da·ino sakgittam, sakgittam dongenga. Ore da·ino Cloud FF gnigipa player-ko knock ka·jok ripengrang, da·ino sakgni player-san jok. Ohoho, mai ong·gen? 3v2. Ore close-o, close-o. Oho, sakgni donga close-o, Xerox-ni close-o. Ore gloo wall ning·achinape, ore pai. Da·ino gloo wall ning·achinape Xerox-ko gojok ripengrang. Ohoho, indiba bisongchi last player-san jok. Cloud-an baitaba sakori gojokon. Da·ino last player-san jok, anga chanchia ia game-ko ia round-on finish ka·tainokon an·ching A·chikrang. Mai ong·gen, let's see, let's see. Okay, 999. Sini·na gitasa jroi re·bajok. Mai ong·gen, Cloud rush ka·enga, game-ko finish ka·na gita man·genma da·o iano? Cloud FF rush ka·enga, Cloud, Cloud, Cloud. Ore pai, da·ino Cloud FF triple kill ka·e finish ka·atbeajok ripengrang. Kal·anirangde bilongen ga·sujok. First match-kode Jaintia Hills-rang amangskachim, indiba second match-kode an·ching A·chikrang amskajok ripengrang. Uandaken apsan daken. Bisongba chang 5-chi amanga, chang 7-chi, chang 7 chang 5-chi, an·ching A·chikrangba chang 7 chang 5-chi amajok ripengrang, apsan grika ia bilongen ga·sujok ripengrang. Indakeming ripengrang jerangan video-ko ianona bon·e chakchike niachim na·song gimikkon gisik ka·tong gimikchi mitela. Indakeming video-de iano bon·enok, next video grongtaien, bye bye, take care, love you all.